Baengh orn ndorm mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv gapv zunv nyei naaiv oc. Can you guys turn off the delay? Laengz zingh ndau wuov mv gunv mbuo maaih aqc nyei jauv mv baac mbuo maaih za'eix duqv gapv zunv wuic buangh hnangv nor. Ndau wuov nyei, mbuo nyei saengv nyei jien, Governor Inslee wuov ninh aengx jaa guon mbuo nyei saengv yietc norm อาทิตย์ mingh taux วันที่ 11 wuov oc. Ndau wuov mbuo mienh muoz-doic ndau wuov nyei mbuo daaih aengx hnangv loz nor ei jienv hungh jaa nyei leiz jiex mingh jiex daaih. Zuov taux wuov mangc gaax ninh mbuo hnangv nor gorngv ei baengc nyei jauv nor, yiem naaiv mbuo nyei deic-bung nor maaih norm baav dorngx se zoqc jienv njiec, mv baac maaih norm baav dorngx camv haic nyei. Yiem wuov ndiev LA wuov ninh mbuo ih zanc norm ziangh hoc dongh hlang jiex nyei ziangh hoc, ninh mbuo gengh aqc haic bun ninh mbuo, hungh jaa ninh mbuo mv oix bun mienh jiex mingh daaih haih dorh maengc baengc jiex mingh jiex daaih oc. Hnangv nor se laengz zingh bun mbuo duqv maaih baengh orn nyei hnangv nor yiem naaiv dongh mienh muoz-doic maaih baengc yiem ziex norm dorngx mv haih daaih deix mbuo yaac daux gaux weic ninh mbuo oc, tov Tin-Hungh beu jienv ninh mbuo bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn orn-lorqc. Liuz ih hnoi nyei zunh box maaih i nyungc nyei hnoi gorngv taux hungh jaa ninh mbuo tengx biaav-jaax wuov ninh mbuo caux maaih nyaanh nyei se gorngv mbuo mienh muoz-doic meih mbuo ganh fai meih mbuo hiuv duqv haaix dauh qiemx zuqc nor, gunv สัมภาษณ์ wuov ndiev nqa'haav nqaang wuov yie an jienv form wuov ndiev nyei. Liuz gorngv mbuo haih mingh สัมภาษณ์ online wuov yaac duqv nyei. Ih zanc yie an jienv gu'nguaaic wuov bun meih mbuo buatc. Liuz da'nyeic nyungc ninh mbuo aengx bun deix nyaanh. Biaav-jaax naaic mv zeiz kungx yiem King County hnangv, da'faanh yiem naaiv Washington saengv haaix dauh yietc duqv nzengc. Da'faanh meih mbuo qualify hnangv oc. Liuz ninh mbuo aengx bun deix nyaanh daaih tengx maaiz nyanc hopv. Ninh mbuo benx wuov voucher, benx gift card mingh Safeway hnangv, maaiz lai caux maaiz ga'naaiv nyanc hnangv oc. Mv duqv maaiz diuv fai maaiz ndau wuov in-mbiaac naaiv deix. Hungh jaa ninh mbuo norm kuaaiv mbatv naaic ninh mbuo hatc jienv hnangv nor. Liuz yaac buonc mienh duqv lengc gomv 50 ndorn mingh taux 400 yiem meih mbuo nyei qualification. Wuov ndiev nqa'haav maaih form an jienv wuov nyei. Gorngv meih mbuo naaiv ninh mbuo bun daaih siepv nyei taux dieh norm leiz-baaix oix zuqc fungx mbuo bieqc nzengc aqv. Liuz ninh mbuo fungx mbatv daaih, mbuo an jienv mbuo liuz ninh mbuo fungx daaih mbuo nyei biauv fai fungx daaih naaiv church liuz yie mbuo tengx bun yaac duqv nyei. Gorngv meih mbuo haih zoux yiem wuov online yaac duqv nyei. Wuov gu'nguaaic mbuo buatc wuov gorngv click this form nor wuov siqv nyei wuov, naaiv mbuo Mienh International Enrichment Network nyei website wuov, mbuo zatv naaic liuz ninh dorh jienv meih mbuo mingh fill mbuo nyei mbuox dorngx yiem, phone number, ninh naaic deix waac naaic wuov yiem meih mbuo dau nyei waac naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv bun 50 fai bun 400. Naaiv mv deix naaiv kungx bun mbuo Iu-Mienh yiem naaiv King County hnangv oc. So se gorngv yiem cuotv ga'nyiec ziqc King County wuov deix mv duqv naaiv wuov King County bun daaih nyei nyaanh. Naaiv se gorngv mbuo maaih hnyouv naaic nor, hitv dangh zoux ziangh leiz-baaix liuz yie yiem haav nqa'haav wuov tengx meih mbuo dau mbuo waac naaic gorngv mbuo qiemx zuqc fill form nor, yie nqa'haav tengx mbuo. Ndau wuov naaiv laengz jeiv nyei ninh mbuo bun daaih tengx mbuo Iu-Mienh. Ganh fingx ninh mbuo maaih ganh fingx nyei liuz, mv deix naaiv yietc zungv tengx mbuo Iu-Mienh. Nor mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih wangc siangx maaih orn-lorqc nyei duqv gapv zunv yiem naaiv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc mv kang baengc, mv baac yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh nzie taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv Ziouv nyei qaqv, Ziouv gengh benx เจริญ haic nyei wuov dauh, Ziouv gengh dongh yie mbuo kaux duqv wuonv wuov dauh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo tov Ziouv nyei korv-lienh nzie taux yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex dauh buangh zuqc baengc, buangh zuqc kouv naanc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv benx nyei jauv-louc yiem naaiv lungh ndiev se Ziouv oix bun maaih ziex nyungc longx nyei cuotv yiem naaiv. Tov Ziouv bun yie mbuo haih zieqv duqv deix, yaac tov Ziouv bun yie mbuo haih hinc hnamv, hinc dongh yie mbuo nyei, Ziouv oix bun yie mbuo benx nzauh nzaaih nyei yiem naaiv baamh gen, oix benx yie mbuo benx njang nyei jauv yiem naaiv baamh gen taux yie mbuo mienh muoz-doic, tengx taux ninh mbuo maaih ziex nyungc qiemx zuqc nyei wuov. Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc ninh mbuo laengz zingh haic bun ninh mbuo haih nor duqv wuic buangh, yaac laengz zingh haic bun mienh muoz-doic mv gunv mv duqv yiem naaiv, yiem ziex norm, yiem biauv maaih deix yiem ziex norm guoqv yaac duqv caux yie mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh aac, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv Iu-Mienh ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev. Ziouv Tin-Hungh aac, mbuo ceng meih nyei mbuox oc. Ih ndorm tov bun yie mbuo baaux nyei nzung benx ndaang nyei qiex ceng meih, bun meih nyei mbuox duqv njang-laangc, yaac bun yie mbuo haih muangx wuov nzieqc nzingc nyei, maaih hnyouv nzieqc nzingc nyei hnyouv muangx Ziouv nyei doz, haih daaih zanc yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih ziangh maengc daaih benx njang benx nzauv yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo laengz zingh haic, mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Meih mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih, baengh orn siang-hnyangx, Happy New Year zungv oc. Happy New Year bun yietc zungv dongh wuov meih mbuo mangc jienv yiem wuov YouTube live stream wuov deix, yiem Meigaa deic-bung fai haaix jiex zeiz deic-bung fai yietc zungv oc, Happy New Year. Jiex ndaangc mbuo baaux nzung yaac laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh yietc zungv nduov wuov dongh nqa'haav nqaang nyei saauh nyei mienh oc. Mv zuqc gorngv ninh mbuo mbuo ganh hiuv nyei oc. Yaac laengz zingh yietc zungv meih mbuo nduov wuov bieqc siang-hnyangx, tov Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv dauh dauh baengh orn nyei oc. Hnangv nor mbuo a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo baaux nzung Hallelujah, Hallelujah, ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Gorngv nduov wuov bieqc siang-hnyangx oc, bun mbuo jangx taux mbuo nyei loz-hnyangx naaic ziex nzunc mbuo ndorpc aqv, ziex nzunc mbuo zoux mv taux boc. Mv baac diuh nzung bun mbuo jangx taux gorngv oc, mbuo yietc zungv hungx jienv wuov ndaangc mingh, la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic oc. Mbuo mau nyei dorngx oc, mv baac la'kuqv nzengc yietc zieqv duqv liuz, mv baac mbuo hnangv nor jaiv hnangv nor zorc oc. Mv zeiz gorngv mbuo la'kuqv liuz mv tiuv nyungc, mbuo haaix nyungc dorngx mbuo mau fai mbuo zoux mv taux fai mbuo bieqc siang-hnyangx, zorqv siang-qaqv oc, siang-qaqv bun mbuo la'kuqv nzengc dongh mbuo mau nyei qangx. Mv baac jiez gorn hnamv Tin-Hungh jienv wuov ndaangc mingh hnangv Baulo mbuox mbuo nor, mbuo dauh dauh mienh, mbuo Giduc mienh horpc zuqc tiux nyungc oc. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov, weic zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. horpc laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh bieqc siang-hnyangx oc, beu jienv mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn, duqv Ziouv zipv. Mv diuh nzung bun mbuo jangx taux ndau wuov, dongh mbuo daauh nzunc haiz kuv fienx wuov, mbuo haiz haaix diuh haih yiemc Ging-Sou, yiem Yo^han Ging-Sou da'3 zaang da'6, da'3, 16 zaang oc, yiemc wuov oc, mbuo jangx taux Ziouv Yesu hnamv haic mbuo oc. Mv gunv ninh mv diuh nzung naaiv gorngv taux ninh hlo haic, nernh haic nyei Ziouv oc. Yiem gu'nguaaic Janx-Meigaa gorngv above all powers, above all kings. Mv baac ninh njiec weic hnamv mbuo oc. Mangc gaax mv dauh hungh, mv dauh Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, bun ninh ndoqc Dorn njiec mbuo oc. Bun naaiv yiemc Ging-Sou mbuo jangx taux, mv diuh nzung mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hnamv mbuo, bun mbuo fongc hoic ziangh hoc bun mbuo a'hneiv nyei, a'hneiv nyei laengz zingh nyei hnyouv, fongc hoic haaix zanc mbuo muoz-doic wuov, mbuo a'hneiv nyei fongc hoic bun Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc mbuo daux gaux aqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv aac, Ziouv za'gengh hlo haic, Ziouv gengh hnamv haic mbuo, zoix hungh nyei Hungh, Ziouv nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, loz-hnyangx yie mbuo duqv jiex daaih bieqc siang-hnyangx. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh duqv Ziouv nyei fuqv, duqv ziex nyungc nyei longx beu jienv yie mbuo dauh dauh wangc siangx nyei Ziouv aac. Norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, nernh haic nyei Ziouv njiec baamh gen weic yie mbuo, siev yie mbuo nyei zuiz, hnamv haic mbuo, oix tengx yie mbuo nzuonx taux tin-dorngh. Ziouv aac, bun yie mbuo a'hneiv norm ziangh hoc fongc horc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Dorh ziex daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hlo jiex, above all. Zorqv jienv baac nqa'haav laai diuc aqv. Yie hiuv Ziouv gunv jienv njang hnoi nyei sic oc. Mv gunv mbuo baamh mienh mbuo oix gunv oc, mbuo hnangv jangx gorngv mbuo oix control, mbuo oix gunv jienv ndorm muonz nyei sic, mv baac Ziouv ninh hiuv duqv oc. Hnangv gorngv mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, buangh zuqc haaix nyungc kouv oc, mbuo jangx taux Ziouv, He's in all control nyei oc. Yie maiv hiuv taux njang hnoi nyei sic, ziangh buo hnoi kungx zuqc buo hnoi. Yie maiv mangc jienv njang hnoi maaih qangx, weic zuqc lungh maaih hmuangx nyei qangx. Yie maiv zaangc taux mbuo ndaangc nyei qangx, weic yie hiuv Yesu nyei waac. Ih hnoi yie yangh gaanv jienv ninh mingh, yie hiuv mbuo ndaangc nyei sic. Njang hnoi nyei sic gengh, njang hnoi nyei sic gengh maaih ziex nyungc. Yie ganh yaac maiv haih bieqc hnyouv. Yie hiuv Ziouv gunv jienv njang hnoi, caux yie hiuv Ziouv ken jienv yie. Lamh bieqc yie buatc jangx jienv mingh, yangh biux yangh yiem wuov nyiemc tengx, nyungc-nyungc wuov hnyouv sic maiv henv nzengc, nyungc-nyungc zaqc oix benx cing-jaa. Mba'hnoi se zanc-zanc ziux jienv njang, yiem wuov mienh maiv maaih wuom-mueic. Nqa'haav laai duqv zipv Ziouv nyei en, dongh yie ganh zoux maiv maaih zoih. Njang hnoi nyei sic oc. Njang hnoi nyei sic gengh benx ziex nyungc. Yie ganh yaac maiv haih bieqc hnyouv, mv baac yie hiuv Ziouv gunv jienv njang hnoi, caux yie hiuv Ziouv ken. Mbuo baaux nzunc oc. Yie maiv hiuv taux njang hnoi nyei sic, ziangh buo hnoi kungx funx wuov hnoi. Yie maiv mangc jienv njang hnoi maaih qangx, weic zuqc lungh maaih hmuangx nyei qangx. Yie maiv nzauh. Njang hnoi nyei sic, njang hnoi nyei sic gengh maaih ziex nyungc. Yie ganh yaac maiv haih bieqc hnyouv, mv baac yie hiuv Ziouv gunv jienv njang hnoi caux yie hiuv Ziouv ken jienv yie. Njang hnoi nyei sic mbuo mv hiuv, mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv oix ken mbuo, oix dorh mbuo. Aamen. Zuov jienv duqv oc. Baengh orn siang-hnyangx bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Yie ganh yaac duqv ndo wuov buo norm leiz-baaix mv duqv caux mbuo gapv doic zoux leiz-baaix se weic hungh jaa nyei leiz. Yie mbuo i hmuangv mingh mangc gu'nguaaz fun yiem California liuz nzuonx daaih ei janx nyei leiz mbuo oix zuqc yiem lengh doic i norm leiz-baaix. Hnangv naaic nor mingh wuov ndiev yietc norm leiz-baaix, nzuonx taux biauv daaih yiem i norm leiz-baaix, se haiz buonv-sin wangc siangx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm aengx duqv caux mbuo juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv za'gengh longx haic, haiz duqv orn hnyouv camv nyei yiem nzung oc, nzung nyei waac dorh mbuo bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor bieqc naaiv siang-hnyangx. Hnangv nor ndaangc mbuo ndo wuov, ndaangc mbuo mangc ndo wuov zunh doz nyei waac mbuo oix juangc jienv jangx taux Ziouv Yesu zoux yietc norm mbuoqc horngh haic nyei sic bun taux mbuo lungh ndiev mienh, dongh mbuo mv maaih haaix dauh hnamv duqv zaaic gorngv maaih naaiv nyungc mbuoqc horngh nyei jauv benx cuotv bun mbuo. Mv baac naaiv se weic Tin-Hungh ganh cing-nzengc haic nyei za'eix, cing-nzengc haic nyei en bun taux zic mv duqv puix mv duqv nyei mienh. Ih ndorm mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx. Ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx, yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou yiem Lugaa 22 zaang 14 mingh taux 15, liuz aengx diu bieqc 17 mingh taux 19. Ging-Sou waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo, taux nyanc nyei ziangh hoc, nyanc naaic se dongh wuov Yesu mbenc daaih bun sai-gorx mbuo caux ninh nyanc wuov donx singx hnaangx, nqa'haav laai wuov donx hnaangx wuov. Taux nyanc nyei ziangh hoc, Yesu caux ninh nyei gong-zoh mbuo faaux dieh nyanc hnaangx. Yie dorh mbuo mangc 15 yiemc, 15 yiemc maaih waac camv gau, waac-nyouz longx gau yiem naaiv 15 yiemc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx ndaangc. Yiem naaiv 15 yiemc mbuo buatc maaih ndo wuov i norm dorngx, dongh wuov jienv haic bun mbuo bieqc hnyouv. Yietc norm dorngx se Yesu hiuv duqv ninh oix zuqc buangh nyei jauv. Ninh gorngv, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Dongh naaiv norm ziangh hoc naaiv Yesu mv gaengh zuqc siouc kouv, limc mv gaengh ndo ninh, janx-baengh mv gaengh zorqv ninh, mv gaengh dorh ninh mingh tuiv wuom nzuih mbaix ninh, zoux hoic ninh ziex nyungc, mv gaengh. Mv baac Yesu hiuv aqv. Yesu hiuv nzengc, ninh cingx daaih gorngv, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Yie za'gengh oix, Yesu oix haaix nyungc? Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx ndaangc. Siex maengc zipv nyei hnaangx naaic, sai-gorx mbuo norm ziangh hoc naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ei douh zong nyungc-nyungc maaih yietc nyeic ei jienv douh zong daaih. Mv baac naaiv Yesu zungv mv gaengh liepc douh zong. Zinh ndaangc ong-taaix-ngaeqv mv gaengh zoux hnangv nor, zoux haaix nyungc mv nzunc mv donx, mv muonz Yesu hnangv nor gorngv, sai-gorx mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx ndaangc. Nyanc ndaangc haaix nyungc? Nyanc ndaangc ninh zuqc buangh siouc kouv, ndaangc ninh zuqc ndortv maengc, siev ninh nyei maengc weic mbuo. 17 yiemc. Gorngv liuz, Yesu zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh Tin-Hungh yaac gorngv, Zipv naaiv norm zaanv mingh bun nqoi yietc laanh hopv deix. Aav dangh mbuo cingx daaih mbuo zoux duqv maaih zaanv yiem naaiv nyei, mbuo zoux daaih gorqv-mienh zorqv gorqv-mienh nyei zaanv. 19 yiemc. Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Sai-gorx mbuo yaac mv mengh baeqc. Yesu zorqv njuov daaih mbuox sai-gorx mbuo, Naaiv yie nyei sin. Meih nyei sin yiem meih nyei sin naaiv njuov ganh njuov. Gorngv naaiv meih nyei sin, meih oix maeqv daaih bun yie mbuo caux jienv nyanc. Sai-gorx mbuo yaac mv mengh baeqc. Se gorngv mbuo yiem wuov fih hnangv nyei, mbuo yaac mv mengh baeqc. Yesu longc waac-beiv camv haic njaaux mbuo lungh ndiev mienh. Yiem naaiv mbuo hlaau mangc, mbuo hlaau mangc Ging-Sou nyei eix leiz. Naaiv donx hnaangx se za'gengh benx lengc jeiv haic bun Yesu. Lengc jeiv haic bun ninh weic zuqc ninh hiuv aqv, dongh ninh haih zueiz jienv ndo wuov sung nyei nyanc nqa'haav laai wuov donx baamh mienh nyei hnaangx, se dongh naaiv hnangv. Weic zuqc nyanc baac liuz naaic muonz aeqv, janx-baeng zorqv ninh aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyanc mbuo nyei nqa'haav laai wuov donx hnaangx, aeqv, mbuo hnangv haaix nor zoux? Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mbuo daaih gapv zunv liuz hnangv nor mbuox. Yie sienx gorngv norm ziangh hoc Yesu baamh mienh nyei hnyouv zungv mba'nziu zungv dongz seix gau, mba'nziu mbongx mbongx nyei seix gau. Meih mbuo dongh yie hnamv jiex, dongh yie bungx hnyouv jiex, meih mbuo yaac gan yie daaih ndongc naaiv lauh. Ih muonz yie oix hinc yietc nyungc, se caux mbuo nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx. Nyanc liuz dongh naaiv hnangv loh, mbuo bun nqoi aqv. Nyanc liuz dongh naaiv hnangv loh, meih mbuo oix leih yie, meih mbuo oix guangc yie. Nyanc liuz wuov donx hnaangx hnangv loh, yie zuqc siouc kouv nyei jauv ndongc haaix camv. Mv baac Yesu aengx borqv jienv mingh ninh gorngv bun taux sai-gorx mbuo hinc i nyungc. Singx wuom, singx wuom caux singx njuov nyei eix leiz. Singx njuov beiv taux Yesu nyei sin. Mbuo mangc njuov naaic ninh mbuo zoux daaih junh nyei, ziqv daaih junh nyei. Liuz aeqv, ndaangc mbuo haih nyanc mbuo zuqc maeqv njuov, maeqv njuov daaih dapv bieqc nzuih. Maeqv nyei ziangh hoc Yesu nyei sin ziouc mbaaix. Maeqv daaih, njuov dapv bieqc nzuih mingh hnangv haaix nor, zuqc nyaah ngaatc, zuqc nyaah nziuc. Naaic deix njuov zuqc nyaah nziuc, zuqc nyaah ngaatc. Yesu nyei sin mv lauh yaac hnangv nor. Da'yietv maeqv huv mbaaix nzengc. Singx wuom, singx wuom beiv taux Yesu nyei cing-nzengc nyei nziaamv, dongh yiem jienv ninh sin longx nyei mv baac oix zuqc liouc cuotv aqv. Yiem gu'nguaaic nqorngv liouc jienv njiec taux ndiev zaux. Singx wuom beiv taux Yesu nyei cing-nzengc nziaamv oix zuqc liouc cuotv weic fiqv mbuo zuiz-mienh. Taux ninh dangx qiex, nduqc dorh ninh mingh ding jienv nyei ziangh hoc ninh dangx qiex. Ninh dangx qiex nyei ziangh hoc biux mengh gorngv zuiz-mienh haih duqv zipv siang-ziangh maengc. Se gorngv Yesu nyei sin mv zuqc huv, mv zuqc maeqv mbaaix, Yesu nyei jaan mv mbeux, nziaamv mv cuotv, caux Yesu mv dangx qiex nor, mbuo mv maaih ih hnoi, mbuo yaac mv duqv njoux. Hnangv naaic haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo jangx taux Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv nor mbuo dongh wuov jiex leiz leiz wuov deix mbuo jiez sin, mbuo oix juangc jienv daux gaux, liuz mbuo juangc jienv zorqv singx hnaangx nyanc. Zaangc Diex, Ziouv Yesu aac, yie mbuo mv duqv caux sai-gorx mbuo zueiz jienv caux Ziouv nyanc meih nyei nqa'haav laai wuov donx hnaangx, meih nyei siex maengc zipv. Mv baac yie mbuo buatc Ziouv gorngv nyei waac yiem naaiv maaih jaax-zinh longx haic bun yie mbuo. Ih zanc yie mbuo lungh ndiev mienh, ziex fingx mienh, lengc jeiv nyei yie mbuo Iu-Mienh, maaih buonc duqv njoux se weic Ziouv Yesu ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem 2000 lengh hnyangx. Meih ganh siev meih nyei maengc, mv maaih haaix dauh zorqv meih nyei maengc. Meih ganh siev meih nyei ziangh maengc, siev meih nyei nziaamv, siev meih jaaix haic nyei njoux en bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo duqv zipv daaih, yie mbuo maaih buonc benx Ziouv nyei dorn, benx Ziouv nyei sieqv, yaac duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei lengc jeiv haic nyei baeqc fingx. Ih ndorm yie mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou nyei waac, yie mbuo oix hnangv nor zoux weic jangx taux Ziouv Yesu. Meih zoux bun yie mbuo baamh mienh dongh yie mbuo zic mv duqv, puix mv duqv nyei en, meih ganh hinc daaih bun. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo dauh dauh ndaangc yie mbuo nyanc singx hnaangx, bun yie mbuo zaah yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyanc singx hnaangx maiv ziqc zuiz. Yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, haaix norm dorngx yie mbuo zoux daaih mv horpc, yie mbuo gorngv nyei, yie mbuo hinc cuotv nyei, yie mbuo hnamv, yie mbuo corngh nyei, dongh ziqc zuiz Ziouv maiv cing-nzengc wuov, tov Zaangc Diex Tin-Hungh mienz nzengc yie mbuo nyei zuiz, Ih ndorm yie mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx, hopv singx wuom, yaac mv baamz yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz yiem Ziouv nyei nza'hmien oc. Laengz zingh Ziouv Yesu, meih ganh korv-lienh yie mbuo, meih ganh hnamv yie mbuo, ceng meih taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo ndo wuov, mba'hnoi wuov nzunc mbiaauc bung nzunc zaaic bung cuotv maah orqc, cuotv daaih zorqv mbuo nyei singx njuov caux mbuo nyei singx wuom oc. Gan zorqv nor maaih njiec. Dongh mbuo zorqv jienv singx wuom wuov deix, zorqv singx njuov deix, zorqv jienv ndaangc mbuo nyanc, mbuo juangc jienv yiem hnyouv daux gaux oc. Juangc jienv yiem hnyouv daux gaux mbuox Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ndo wuov zorqv liuz yangh mv bung njiec oc. Tov zuiz yie mv jangx mbuox mbuo, mbuo hnangv nor cuotv daaih liuz, zorqv daaih liuz mbuo yangh naaiv mbu'ndongx naaiv njiec hnangv nor nor mbuo gauh hungh hec simv doic la'kuqv mingh. Mv nzunc nor, mv bung cuotv oc. Cuotv daaih liuz mbuo yiem huaav bung, mbuo jiex huaav bung, yiem huaav bung cuotv daaih liuz mbuo zorqv jienv mbuo njiec mbu'ndongx. Mv zeiz bouh jienv naaic mi'aqv. Bouh jienv mi'aqv. Liuz mbuo aengx juangc jienv hopv naaiv singx wuom jangx taux Ziouv Yesu nyei cing-nzengc bu nziaamv. Mbuo juangc jienv baaux wuov diuh nzung, mbuo loc baaux guenx gorngv mbuox Yesu, Yie hnamv meih. Maaih ziex nyungc mbuo mv haih zoux, mv baac maaih yietc nyungc mbuo haih zoux caux Yesu oix mbuo zoux se mbuox Yesu gorngv mbuo hnamv ninh. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Youc hiuv duqv Yesu hnamv yie. Aamen, aamen. Mbuo longc hnyouv haic. Hnangv naaic nor, dongh yiem biauv wuov deix, sienx gorngv meih mbuo yaac duqv caux jienv nyanc singx hnaangx, weic zuqc meih mbuo guenx mi'aqv. Gorngv gunv mbuo yiem biauv yiem haaix, taux norm hnoi mbuo mbenc jienv ndau wuov singx hnaangx caux singx njuov singx wuom mbuo juangc jienv hopv. Sienx gorngv yiem biauv wuov deix yaac duqv caux jienv mbuo hnangv nor zoux. Ih hnoi bieqc siang-hnyangx, mienh muoz-doic hnangv deix nor, meih mbuo haiz Janx nyei siang-hnyangx, mbuo mienh nor gorngv longc Janx-Kaeqv nyei liqc nor se mv gaengh taux bieqc naaiv 2 hlaax cingx daaih taux. Mv baac ndau wuov weic mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung gauh camv, yiem lungh ndiev mienh daaih houc siang-hnyangx yiem naaiv ndau wuov nyei nyungc liqc. Hnangv nor ih hnoi benx mbuo siang-hnyangx nyei leiz-baaix. Mienh muoz-doic hnamv taux loz-hnyangx mbuo ndongc haaix aqc oc. Hnangv naaic nor, ndau wuov mbuo mangc naaiv fangx yie cingx daaih gorngv ndau wuov biu bieqc siang-hnyangx. Mienh muoz-doic mangc kuaaiv fangx, maaih deix za'gengh camv haic biu mv jiex. 2020 benx cuotv nyei jauv zoux bun lungh ndiev mienh biu mv jiex siang-hnyangx ndortv mi'aqv. Mbuo buatc mienh zuqc mun, zuqc kouv, zuqc ndortv maengc camv haic, mv zeiz ziex baeqv, mv zeiz ziex cin, mv baac ziex waanc mienh yiem lungh ndiev. Maaih deix biu gau mv jiex ndortv mi'aqv. Mbuo mv deix mbuo biu jiex daaih. Mbuo yiem loz-hnyangx mv gunv ndongc haaix aqc, ndongc haaix ciouv, ndongc haaix kouv, mbuo biu jiex. Jiex daaih nor maaih hnyangx baav nziex mbuo yietv laamz jiex fai? Fai yietv napv jiex fai? Mv baac 2020 bieqc 2021 gengh haiz oix zuqc longc qaqv gauh biu. Maaih camv nyungc haih laanh mbuo, maaih camv nyungc haih nyauv mbuo, maaih camv nyungc haih zoux bun mbuo daaih zoux leiz-baaix mv baac zungv oix zuqc buang jienv hmien buang jienv nzuih daaih gengh aqc gau bun mbuo. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, wuov koi gaengh oc, maaih dauh janx bieqc. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo haih yiem duqv, bun mbuo haih ndau wuov nyei ziangh duqv 2020 nyei hnyangx dorng. Mv gunv maaih haaix nyungc benx cuotv, mbuo yaac haih borngz duqv hingh mi'aqv. Mbuo gengh hingh mi'aqv. Liuz cingx daaih duqv bieqc 2021. Hnangv naaic yie cingx daaih gorngv 2020 wuov gorngv, la'kuqv jiex daaih nyei waaic sic, maaih ziex nyungc waaic haic, nyauv haic, bun mbuo la'kuqv. Oix zuqc hoqc la'kuqv aqv. Mv dungx nyiex jienv gan mbuo bieqc siang-hnyangx, mv dungx tor jienv gan mbuo bieqc siang-hnyangx, mv dungx ndaam jienv hlorpv jienv caux mbuo bieqc siang-hnyangx. Liuz aeqv, mbuo zorqv yietc zungv ndortv hnyouv nyei ga'qiex, janx waac heuc emotion. Mbuo ndortv hnyouv nyei ga'qiex benx domh qaqv daaih cui mbuo mingh wuov ndaangc. Zorqv yietc zungv aqc nyei ndortv hnyouv nyei ga'qiex yiem loz-hnyangx wuov daaih cui mbuo, zorqv domh banh zeic, zorqv domh qaqv biu mingh wuov ndaangc, tiux mingh wuov ndaangc. Liuz 2021 nor, bun mbuo dorh longx nyei ga'qiex, good emotion. Tin-Hungh bun mbuo ga'qiex naaic ninh maaih longx caux maaih ciouv nyei. Longx nyei ga'qiex naaic ninh tengx duqv mbuo zoux banh zeic. Ciouv nyei ga'qiex nor dorh mbuo mingh mborqv ga'naaiv zoux waaic, zoux lunc nyei ga'naaiv, zoux lunc nyei jauv. Dorh zoux longx nyei ga'qiex, longx nyei qaqv, longx nyei cong-mengh, longx nyei banh zeic, caux longx nyei sienx fim dongh mbuo maaih jienv wuov, dorh deix gan jienv mbuo bieqc siang-hnyangx. Ndeic naaic jienv nyei bun mbuo naaic benx mbuo nyei jaa-sic, mbuo mv dungx la'kuqv, mv dungx bungx ndortv. Mbuo qiemx zuqc. Liuz bieqc daaih hnangv nor zoux, nzioux laic caux zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim. Dorh bieqc siang-hnyangx daaih zorqv mv deix yietc zungv nzioux mbuo aengx gauh laic. Nzuqc bouv jaa-sic naaic mbuo an lauh mv longc, ninh haih jiex nzingx, ninh haih ndorngv, ninh haih waaic. Mv baac ndau wuov nyei nzioux, zorqv nzioux laic daaih, nzioux laic daaih maaih lamh longc nyei, mbuo aengx ndau wuov juangc jienv longc mingh wuov ndaangc. Naaiv se benx ndau wuov ih hnoi nyei Ging-Sou houv dauh. Maaih Janx, maaih dauh Janx ninh hnangv nor gorngv taux loz-hnyangx nyei jauv. Yie oix caux mbuo mangc deix ninh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, My goal in 2021 is to accomplish the goals I set in 2020, which I should have done in 2019, because I made a promise in 2018, which I planned in 2017. Mv dauh Janx ninh gorngv nyei waac, ninh gorngv, Yie nyei mouz deic bun 2021 se zoux ziangx yie dingc yiem 2020 nyei mbaeqc, dongh yie horpc zuqc zoux ziangx yiem 2019, weic zuqc yie duqv mbenc yiem 2018, dongh yie horpc zuqc zoux ziangx yiem 2017 wuov hnyangx. Mv dauh lov gorngv nyei waac naaic, ndau wuov nyei eix leiz se ninh yietc dauh naaic dingc mbaeqc daaih hnamv jienv oix zoux mv baac za'naaic zuov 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 gau, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, yietc hnyangx tor jiex yietc hnyangx, yietc nyungc yaac zoux mv ziangx. Dongh ninh dingc yiem 2017 nyei wuov, ninh hnamv jienv gorngv bieqc 2021. Se gorngv daaih dongh mv norm eix leiz dongh norm fiem-fingx nor, 2021, 2022 yaac zoux mv ziangx wuov nyungc. Se bun mbuo dorh ninh gorngv nyei waac daaih hnamv taux gorngv, o, se gorngv mbuo benx, janx waac gorngv procrastinators, se gorngv mbuo benx ndau wuov nyei dueiv ndaauv zuov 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 nyei mienh nor, bieqc 2021 naaiv bun mbuo mv dungx hnangv nor ngaih, mv dungx hnangv nor zuov. Zuov gau ndau wuov miev ndaauv miev siex nzengc, liangx-ndeic siex nzengc yaac mv maaih haaix dauh mingh liuc leiz gaeng-zuangx. 2020 se benx jiex daaih nyei hnyangx mi'aqv. Ih zanc mbuo bieqc yiem jienv 2021 liuz aeqv, mbuo oix yiem 2021 mingh taux 2022. Yiem naaiv yietc hnyangx gu'nyuoz mbuo oix hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei maengc? Yiem naaiv yietc hnyangx gu'nyuoz 2021 naaiv, mbuo oix zoux haaix nyungc dongh wuov mbuo yiem 2020 mbuo piatv qangx mv duqv zoux nyei, dongh mbuo oix zoux nyei mbuo piatv qangx mv duqv zoux nyei wuov? 2020 loz-hnyangx, mienh muoz-doic, yie hiuv duqv gorngv za'gengh benx yietc norm aqc, za'gengh benx yietc norm hniev, benx yietc norm ciouv, yaac benx yietc norm kouv haic nyei hnyangx bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Ninh mbuo ndau wuov funx daaih gorngv maaih 33 norm deic-bung zuqc naaiv ndau wuov nyei COVID hieh baengc butv taux 33 norm deic-bung. 2020 maaih zuqc mun yiem sin, maaih zuqc mun yiem hnyouv, maaih zuqc mun yiem nqorngv-famv, maaih zuqc mun yiem lingh wuonh. Maaih deix ndortv sienx fim yiem 2020 naaiv, maaih mienh ndortv sienx fim camv. Mbuo Giduc mienh ndortv sienx fim camv yiem naaiv 2020. 2020 nqamv caux ndanc dongz lungh ndiev jien-fouv, lungh ndiev hungh jaa, hungh diex, caux mbuo lungh ndiev mienh maanh. Gorngv mbuo laaic mbuo maaih ndie longx, maaih jaa-sic longx haic, haaix norm deic-bung maaih ndau wuov ndie-sai longx, haaix norm deic-bung maaih mienh guai mienh camv jiex longx jiex, mbuo haih zoux duqv banh zeic camv jiex. Mbuo za'naaic mingh dorh mbuo nyei hnyouv mingh sienx yiem mbuo baamh mienh nyei cong-mengh, baamh mienh nyei banh zeic. Zuov taux naaiv COVID baengc bieqc daaih nqamv mbuo nyei ziangh hoc, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, o, mbuo ndongc haaix mau. Lungh ndiev mienh mangc jienv Meiv Guoqv deic-bung benx yietc norm deic-bung dongh wuov guai haic, maaih banh zeic haic, nernh haic, maaih qaqv longx haic, maaih ndau wuov nyei zinh nyaanh camv haic, maaih ndau wuov mienh ndie-sai longx haic, ninh mbuo oix hoqc ndie yiem naaiv lungh ndiev, oix zuqc daaih taux Meiv-Gaa deic-bung hoqc taux zorc baengc nyei jauv, ndie nyei jauv. Mv baac hnangv haaix nor, Meiv Guoqv deic-bung zuqc hieh baengc butv camv jiex. Meiv Guoqv deic-bung ndau wuov nyei zuqc daic camv jiex. Bun cing gorngv mbuo mv maaih haaix dauh cuotv liuz Tin-Hungh nyei en, mv maaih haaix dauh haih simv duqv cuotv nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc hiuang hienv nyei sic. 2020 zoux cuotv ziex nyungc la'nyauv haic nyei sic, hoic ziex baeqv ziex cin ziex waanc mienh zuqc kouv, maaih deix jomc, ndortv zinh ndortv nyaanh, daaih mingh benx guangc guonx yiem ndau wuov nyei ndorm-jauv bueix jauv-hlen. Ninh mbuo ndortv gong, mv maaih gong, daaih ninh mbuo mv maaih nyaanh bun biauv-jaax, zuqc janx-ziouv zunc ninh mbuo cuotv, dorh jienv hmuangv doic bienh jienv cuotv mingh yiem ndau laangh horngc bueix jouh ndiev. Zoux bun mienh nyei sienx fim lunc, caux zoux bun mienh daav win daav wangv. Mv deix win-wangv corc zeiz mv gaengh dorng mv gaengh ziangx. Bieqc siang-hnyangx naaiv, ndau wuov Seattle, yiem Capitol Hill corc butv jienv yiem nyei mv deix baengc, dongh wuov mienh nyei ga'qiex butv daaih mingh zoux waaic, mborqv ga'naaiv waaic wuov. Portland yaac butv jienv nyei, corc zeiz mv gaengh dingh. Hnangv naaic 2020 zoux bun mbuo lungh ndiev za'gengh maaih camv nyungc haic. Mbuo haiz oix la'kuqv, mv baac mv haih hungh hec hnangv nor. Ninh mbuo mangc gaax Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor zorng-mbenc mbuo nyei maengc bieqc 2021. Ih dorh mbuo mangc Ko^lo^si Ging-Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'5 yiemc. Meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc. Ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Da'5 yiemc. Weic naaiv oix zuqc mietc nzengc meih mbuo nyei sin zaangc hanc zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Oix zuqc guangc buangh liouh nyei sic, maiv cing-nzengc nyei, hnyouv hanc sieqv hanc dorn nyei, hnyouv oix zoux nyei orqv sic caux mauv ga'naaiv nyei. Ging-Sou waac gorngv mbuox mbuo mauv ga'naaiv se benx dorngx ndo wuov baaix miuc-fangx. Mbuo juangc jienv zaah mangc mv deix Ging-Sou, mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh benx mau haic nyei mienh. Yie mbuo haih mau yiem sin, mau yiem hnyouv, mau yiem lingh wuonh, mau yiem banh zeic, mau yiem cong-mengh, mau yiem ziex nyungc naaiv norm seix zaangc, weic zuqc yie mbuo se nie benx daaih hnangv. Haaix zanc maengc yietv cuotv naaiv ndunh nie, nie ziouc nqaai njiec ndau mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh, meih ganh bun yie mbuo maaih jaaix nyei jaax-zinh, se meih tauv meih nyei maengc bieqc yie mbuo nie nyei maengc daaih. Yiem naaiv norm seix zaangc yie mbuo maaih ziex nyungc dongh za'gengh aqc haic bun yie mbuo. Yie mbuo mangc taux loz-hnyangx maaih ziex nyungc dongh wuov yie mbuo maiv oix jangx taux, dongh ziex nyungc zoux bun yie mbuo haiz kouv, zoux bun yie mbuo nzauh, zoux bun yie mbuo kuonx hnyouv. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, meih nyei buoz puangv jienv, meih nzie jienv yie mbuo. Mv gunv yie mbuo buangh ndongc haaix kouv, yie mbuo jiu-baang mienh maaih deix buangh zuqc aqc haic nyei sic, mv baac Tin-Hungh bouh jienv, Tin-Hungh ganh tengx jienv qaqv yie mbuo haih jiex duqv bieqc siang-hnyangx daaih. Ih ndorm yie mbuo oix mangc Ging-Sou nyei waac tengx yie mbuo hnangv haaix nor zorng-mbenc yie mbuo ganh yiem naaiv siang-hnyangx, aengx mbenc yie mbuo ganh bieqc da'nyeic norm hnyangx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh longc yie benx Ziouv nyei jaa-sic, benx Ziouv nyei bou, douc Ziouv nyei waac. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc dongh yie hnamv daaih nyei zungv mv zeiz, zungv mv zuqc, mv zien, mv maaih eix leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh biux mengh meih nyei zien leiz yiem yie gorngv nyei waac, bun duqv haiz nyei mienh duqv zipv Ziouv nyei zien leiz zien doz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv mbuo hlaau deix Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc da'yietv nyungc se mbuo duqv caux Giduc nangh daaih. Hnyangx-hnyangx mbuo cingx daaih hoqc Yesu panh nangh zipv. Yesu daic liuz ninh mv zeiz gengh biopv jienv wuov, hnangv ziex dauh mienh daic, hnangv lungh ndiev mienh dauh dauh mienh daic, daic liuz za'naaic biopv jienv wuov hnangv. Maaih dauh ndau wuov nyei Janx-Kaeqv, ninh mbuo benx maaih mengh dauh mengh hoc haic nyei mienh. Ninh nyei sei ninh mbuo biopv jienv, ninh daic mingh liuz aeqv, zorqv ndie nzenc jienv, zorqv ndau wuov ziex nyungc daaih, ninh mbuo dongh wuov ndie baqv bieqc ndie ndo wuov nzenc ninh nyei sin, zoux bun sin mv haih huv wuov. Ninh mbuo zorqv ninh nyei sin, ninh nyei sei nzenc daaih biopv 300 hnyangx. Biopv 300 hnyangx liuz ninh mbuo wetv, wetv cuotv daaih. Ninh ndo wuov sin zaangc daaih hmatv jieqv nyei, ndo wuov mbungv yietc zungv yiem nzoih nyei, orv la'haaix jaan la'haaix ndo wuov nyuotv daaih nzenc jienv mbungv. Mv baac maiv haih gorngv waac, benx yietc nyungc mummy hnangv, maiv haih gorngv waac. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu daic mingh, ninh nangh daaih, maaih qaqv maaih lingc, nernh hnangv zinh ndaangc loz wuov nor, mv tiuv yietc nyungc. Hnangv nor mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo duqv caux Giduc nangh daaih, dongh Yesu nangh nyei ziangh hoc wuov, ziqc biqv, wuov mbaeqc ziqc biqv kuaaiv ndie mbaaix, la'bieiv mbaaix, bun mbuo baamh mienh haih duqv mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv mbuo maiv zuqc bun daic nyei qaqv gunv mbuo. Daic nyei qaqv se gunv taux mv norm sin, mv norm sei hnangv. Mv baac mbuo nyei maengc, mbuo se yiem Ziouv Yesu, mbuo nyei lingh wuonh se yiem Tin-Hungh nyei buoz. Maiv zuqc Tin-Hungh nqemh fai nqenx cuotv mbuo. Dauh dauh mienh oix duqv zipv funx jienv. Janx waac gorngv being included. Dauh dauh mienh oix haiz yiem caux ninh mbuo juangc biauv nyei mienh, ninh mbuo yaac oix haiz gorngv ninh mbuo biauv zong nyei mienh zipv ninh mbuo funx jienv. Liuz mbuo mingh zoux gong, mingh taux mingh zoux gong, mbuo zoux gong doic, mbuo yaac oix duqv zipv mbuo zoux gong doic funx jienv gorngv mbuo se caux ninh mbuo juangc gong zoux nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo mv funx mbuo, zoux mbuo lengc yietc zungv wuov deix naaic, ninh mbuo gorngv waac ganh nyungc, zorqv mbuo zoux lengh lengc nyei, mbuo zoux i ziex hnoi hnangv, mbuo yaac mau mv maaih qaqv, mv haih mingh zoux gong yiem norm dorngx. Mbuo daaih taux leiz-baaix dorngh, mbuo yaac oix ndo wuov nyei jiu-baang mienh zipv mbuo benx yietc biauv mienh, benx yietc norm juangc, yietc norm jiu-baang nyei mienh. Mbuo oix haiz hnangv nor. Se gorngv mbuo haiz lengh lengc wuov nor, mbuo daaih zoux leiz-baaix yaac zoux mv jorm. Mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo mv zuqc Tin-Hungh nqemh, zuqc duqv zipv Tin-Hungh funx jienv mbuo benx ninh nyei hmuangv doic. Da'nyeic mbuo buatc taux gorngv mbuo oix zuqc zunv hnyouv lorz gu'nguaaic nyei sic. Zunv hnyouv lorz gu'nguaaic nyei sic. Gu'nguaaic nyei sic se maaih eix leiz taux yiem hlang haaix nyungc naaic, ndo wuov gu'nguaaic nor ninh daaih gauh hlang, ninh gauh cing-nzengc, ninh gauh jaaix, caux ninh gauh longx. Hnangv naaic Ging-Sou caux gorngv heuc mbuo mv dungx zunv hnyouv norm seix zaangc haaix nyungc naaic yiem mbuo nyei biauv naaic gorngv mbuo an aiv nyei nor, ninh za'gengh nie-mbung damh oc. Nie-mbung damh ndongc haaix yaac gauh la'hlopv. Mv baac haaix nyungc naaic mbuo an hlang nor, ninh muov mv zuqc waaic, ninh mv ndortv, liuz ninh gauh nzengc. Hnangv naaic Ging-Sou caux mbuox mbuo gorngv zunv hnyouv lorz yiem gu'nguaaic nyei sic. Gu'nguaaic se benx cing-nzengc, benx longx, benx zien, benx jaaix nyei ga'naaiv. Mv zeiz yiem, mv dungx zunv hnyouv lorz mv norm baamh gen. Mbuo buatc yiem 2020 naaiv, dongh zunv hnyouv yiem ninh mbuo zinh nyaanh, banh zeic, zinh zoih wuov deix ndortv camv haic. Ndortv camv haic. Yietc zei siou an norm baamh gen camv, taux ndortv nyei ziangh hoc yietc zei ndortv camv. Liuz aeqv, kouv hnyouv nyei qangx gauh hniev bun mbuo, gauh aqc bun mbuo. Weic zuqc naaiv norm baamh gen nyei nyungc-nyungc benx aiv nyei, benx la'hlopv nyei, benx haih huv, haih waaic, haih nzengc ziangh hoc. Mv gunv ninh benx jangv benx hlieqv, mbuo bungx ziec daaih, mbuo mv bungx daic, ninh zungv haih waaic. Youh yaac haih nzengc. Hlieqv caux hlieqv corc doic ninh zungv haih jiex. Ih hnoi siang, mienh muoz doic, njang hnoi loz nzengc mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc, ih hnoi ninh mbuo zeix cuotv siang, njang hnoi hnangv loz mi'aqv, yietc hnoi ninh loz mi'aqv. Aengx jiex mingh da'nyeic hnoi, i hnoi loz mi'aqv, buo hnoi loz mi'aqv. Nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen yietc hnoi loz jienv loz jienv mingh, mv baac yiem tin-dorngh nyungc-nyungc siang jienv mingh, mv maaih loz nyei jauv, weic zuqc tin-dorngh guoqv ziangh hoc mv gunv. Ziangh hoc mv gunv, liemh mv maaih haaix nyungc qaqv gunv, Tin-Hungh ganh gunv nzengc. Da'faam norm fangx zeiv mbuo buatc, loz-maengc dorngx daic mi'aqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem da'faam yiemc, loz-maengc dorngx daic mi'aqv, siang-maengc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Mbuo maaih siang-maengc mv baac mbuo mv duqv bingx jienv yiem Tin-Hungh nyei ndaatv-ndiev. Mbuo mv duqv yiem wuov Tin-Hungh nyei en se hnangv domh faanx nor. Hnangv domh faanx nor, se gorngv duih mbiungc nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz yiem naaic faanx ga'ndiev, mbuo yiem faanx ga'hlen, ndongc haaix yaac mbiungc liemh. Mba'hnoi cuotv ziux jorm nyei ziangh hoc mbuo mv duqv yiem faanx ga'ndiev, mbuo yaac zuqc ndo wuov jorm yuoqv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo cingx daaih bingx jienv yiem Tin-Hungh nyei buoz gu'nyuoz. Dongh naaic deix cingx daaih duqv njoux, dongh naaic deix cingx daaih duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv nzie. Loz-maengc dorngx daic mi'aqv. Daic weic zuiz nyei qaqv gunv jienv. Zuiz nyei qaqv se haih benx naaiv seix zaangc nyei qaqv. Zuiz nyei qaqv yaac haih benx Saadaan nyei qaqv. Gorngv taux Saadaan nyei qaqv ndo wuov nyei, yiem 2020 naaiv, mbuo mienh maaih deix gengh ndo wuov zuqc Saadaan nduov duqv longx gau. Maaih deix ndo wuov nyei sienx gorngv, naaiv deix baengc naaiv yiem gu'nguaaic lungh zaangc bungx njiec daaih. Yiem lungh zaangc bungx njiec daaih nyei baengc, liuz wuov ninh mbuo oix zuqc mingh daix dungz daix ngongh daaih sipv mienv. Daix dungz daix ngongh daaih sipv mienv nqaeqv jienv mv deix ndo wuov nyei hieh baengc. Mienv gengh duqv nyanc dungz nyanc ngongh camv gau yiem 2020 nyei ndo wuov COVID baengc. Mienh waac gorngv mienv bangc wuom-njoqc. Maaih diqv dien haaix nyungc ninh ndo wuov nyei bangc wuov lorz nyanc, ninh bangc naaic lorz nyanc aqv. COVID baengc cuotv daaih, ninh ziouc gorngv, yie daaih bangc naaiv ndo wuov nyei lorz nyanc aqv. Zoux bun mienh cai wuov nyungc, cai wuov nyungc, cai wuov nyungc. Maaih dauh sipv mienv ong yiem Meiv Guoqv deic-bung, ninh hnamv cuotv daaih liuz, ninh yietv gorngv cuotv liuz aeqv, yietc zungv zaangc mienv mienh ziouc hnangv nor zoux. Weic zuqc yie haaix nor hiuv? Yie hiuv duqv weic zuqc maaih mienh butv COVID baengc, maaih deix mienh nzauh daaih, za'naaic benx nzauh nyei baengc, hnyouv huaang nyei baengc daaih mingh lorz ndie-sai. Liuz ndie-sai naaic ninh hnangv nor gorngv mbuox ndie-sai. Siang-maengc se beiv taux daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo dauh dauh mienh naaiv yietc zungv mbuo nyei lingh wuonh dorngx daic mi'aqv. Mv baac Yesu nqamv nangh daaih. Yie yietc dauh duqv zipv Yesu nqamv nangh yie nyei maengc yiem อพยพศูนย์. Yie mbuox jiex mbuo, mbuo haiz jiex nyei zingh ginx waac nyei, yiem ศูนย์ทบทวน แม่จิริมศูนย์. Yie duqv Yesu bieqc taux ศูนย์ mingh nqamv yie nangh caux yie hmuangv doic yiem naaic nangh daaih. Mbuo buatc da'feix norm fangx duqv zipv zien ziangh maengc. Bide Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo duqv zipv zien ziangh maengc, maiv zeiz la'guaih gorngv benx kuh muangx nyei waac. Maaih mienh naaic ninh mbuo kungx oix mingh lorz mienh gorngv kuh muangx nyei waac, ndo wuov nyei dapv ninh mbuo nyei normh, orn hnyouv ninh mbuo hnangv. Gorngv taux naaiv yie aengx mbuox mbuo, maaih mienh duqv zipv yietc nyungc njaaux yiem Janx-Kaeqv. Yiem Janx-Kaeqv deic-bung ninh mbuo njaaux taux yietc nyungc. Ninh gorngv naaiv nyungc naaiv gauh zien jiex ih zanc mbuo lungh ndiev mienh sienx nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv nyungc nyei sienx naaiv, ninh maaih ndo wuov nyei faam-gorx, faam-dorc, caux ndo wuov nyei Tin-Hungh naaic ninh dongh wuov mv baac bun nqoi buo norm mbuox. Maaih faam-gorx, faam-dorc aengx caux Tin-Hungh naaic dongh wuov mv baac bun daaih maaih buo norm mbuox. Mv baac faam-gorx, faam-dorc naaiv gauh zien. Haaix dauh ei naaiv sienx nor, za'gengh duqv njoux. Weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv mbuox mbuo? Maaih mienh duqv lengc jeiv nyei heuc daaih mbuox yie. Maaih mienh duqv lengc jeiv nyei heuc daaih mbuox yie, ninh mbuo nyei guanh hiaangx jienv mingh aqv. Ninh mbuo nyei guanh hnangv nor sienx naaiv hiaangx jienv mingh aqv. Ninh mbuo qiemx zuqc dauh bieiv dorh ninh mbuo nyei guanh. Ninh mbuo qiemx zuqc dauh bieiv dorh ninh mbuo nyei guanh. Liuz ninh duqv samx mangc yie zoux nyei gong, yie njaaux nyei jauv. Dangh baav ih zanc ninh haih mangc jienv beiv. Ninh heuc daaih mbuox yie, Domh fin-saeng youz aac, yie duqv samx mangc meih nyei ndo wuov ziangh maengc daaih lauh aqv. Liuz yie mbuo nyei guanh dingc daaih oix cingv meih daaih benx yie mbuo nyei bieiv dorh yie mbuo. Ninh zungv bun mbuox yie deix jauv-louc nzengc. Ninh mbuo laengz nyei waac tengx yie ziex nyungc ziex nyungc nyei. Yie gorngv mbuox ninh, Yie oix zuqc tov naaic Tin-Hungh ndaangc, zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv wuov dauh. Se gorngv benx Tin-Hungh paaiv bun yie zoux nyei gong nor, yie mv nqemh. Mv baac se gorngv mv zeiz Tin-Hungh paaiv bun yie zoux nyei gong nor, ndongc haaix yie zungv maiv haih zipv. Liuz ninh bun jienv qangx yie, lorz qangx mingh buangh ninh mbuo. Mbuo dauh dauh yiem norm seix zaangc oix duqv njoux. Dauh dauh yiem seix zaangc oix maaih dauh Ziouv gunv mbuo. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv zipv zien ziangh maengc, se mv zeiz yiem ganh nyungc nyei za'eix daaih. Nduqc nyungc za'eix se yiem Yesu norm mbuox. Ganh nyungc buoqc zaangc nyei jauv, ganh nyungc funx gorngv Tin-Hungh, Tin-Hungh, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Meih mbuo hiuv nyei fai, yiem lungh ndiev mienh naaic camv gau ninh mbuo mv ngaengc mv doix dengx joux waac lorqc gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Mv baac Yesu norm mbuox naaiv benx maiv zeiz hungh hec nyei gorngv cuotv nyei mbuox. Ninh mbuo mv nyiemc gorngv Yesu benx Tin-Hungh, mv nyiemc gorngv Yesu benx Singx Dorn, mv nyiemc gorngv Yesu maaih qaqv hnangv Singx Lingh yaac benx Singx Lingh. Ninh mbuo mv nyiemc, kungx gorngv Yesu benx yietc dauh baamh mienh hnangv. Naaiv aqv, peux nzengc lungh ndiev buoqc zaangc nyei jauv. Hnangv nor mbuo yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux mbuo duqv ziem, mbuo duqv zipv zien maengc. Zien nyei ziangh maengc se maiv zeiz la'guaih gorngv fai benx kuh muangx nyei waac hnangv maaih mienh gorngv cuotv daaih nor. Zien nyei waac yaac mv zeiz hnangv maaih mienh, yie gorngv mienh aah, mbuo Iu-Mienh, maaih mienh zuqc ninh mbuo nyei fin-saeng hnangv nor nduov ninh mbuo. Ninh mbuo nyei fin-saeng mingh maaiz duqv deix zinh, maaiz duqv ndau wuov zinh lomh naaiv daaih ndau wuov nyei, mbuox ninh mbuo nyei jiu-baang mienh gorngv, meih mbuo oix zuqc maaiz naaiv deix zinh. Yietc norm zinh naaiv 5000 ndorn, Meiv-Guoqv nyei ndorn. Meih mbuo maaiz daaih nor, aa deix meih mbuo dorh mingh tiuv yiem Iraq caux Iran deic-bung aqv. Yietc norm zinh naaic meih mbuo mingh haih tiuv duqv 3 laanv nyaanh. Benx lengc jeiv haic nyei zinh. Ninh mingh taux naaiv deix deic-bung mingh maaiz daaih nyei zinh. Liuz ninh mbuox ninh jiu-baang mienh, haaix dauh maaiz naaiv norm zinh nor, diex hnoi meih mbuo oix duqv 3 laanv nyaanh. Yietc norm naaic 5000 ndorn. Ninh jiu-baang mienh gengh maaiz, gengh maaiz. Maaiz daaih ninh mbuo duqv nyaanh camv nyei, duqv nyaanh camv nyei daaih liuz, ninh mbuo dorh mv deix nyaanh mingh ndau wuov nyei gaav norm biauv daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz Janx, naaiv mbuo mienh. Mv zeiz yiem ganh norm guoqv, mv baac yiem mbuo nyei, yiem mbuo naaiv Meiv Guoqv. Hnangv naaic, zien nyei jauv, mv gunv mbuo ndongc haaix nyei oix gorngv benx kuv muangx nyei waac fai benx jaav nyei waac, ninh yiem jienv nyei. Mv baac se gorngv jaav nyei mbuo mingh zorng benx kuv muangx nyei waac nduov mienh hnangv nor, maaih norm ziangh hoc ninh zungv oix cuotv daaih. Maaih norm ziangh hoc ninh zungv oix hinc cuotv daaih. Korv-lienh, mienh muoz-doic, gengh korv-lienh haic. Ih jaax hnoi mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, zunh doz nyei mienh, koi Ging-Sou doqc nyei mienh, mbuox mbuo nyei jiu-baang hnangv nor, zorqv yietc norm zinh daaih bun mbuo jiu-baang mienh maaiz. Maaiz yaac maaic duqv jaaix gau. Setv mueiz daaih mv deix zinh maiv haaix nyungc lorqc, mv tengx duqv ninh mbuo yietc nyungc lorqc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo aengx buatc oix zuqc mietc nzengc sin zaangc oix zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Ging-Sou aengx mbuox mbuo hnangv naaiv yiem da'5 yiemc, oix zuqc mietc nzengc sin zaangc oix mbuo zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Camv gau mienh muoz-doic saauv maiv hingh. Se gorngv mbuo nyungc-nyungc waaic sic naaic mbuo ei naaic saauv nor gengh camv gau muonc gau mbuo mv haih saauv mv hingh. Mv baac Ging-Sou se duqv nuqv cuotv biaa nyungc yiem naaiv, yiem naaiv da'5 yiemc. Naaiv da'5 yiemc ndau wuov nyei Ging-Sou nuqv cuotv mv deix biaa nyungc. Da'yietv se oix zuqc mietc buangh liouh nyei sic. Buangh liouh nyei sic naaiv ndau wuov mv maaih haaix nyungc ceux waaic mbuo nyei jaa-dingh, ceux waaic mbuo nyei hmuangv doic, ndau wuov nyei ndongc buangh liouh nyei sic. Buangh liouh nyei sic naaic hnangv yietc norm ระเบิด nor, yie mbuox mbuo, hnangv yietc norm za'daanx nor, mbuo zorqv daaih mbuo nyei biauv naaic meih ceix duqv ndongc haaix longx, jaa-dingh meih ceix duqv ndongc haaix camv, meih zorqv daaih bungx mbeux maah, ninh daaih mbeux waaic nzengc mi'aqv. Hnangv naaic buangh liouh nyei sic Ging-Sou cingx donv mbuo oix zuqc simv. Jiex mingh Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc mbuo simv taux yietc zungv maiv cing-nzengc nyei. Maiv cing-nzengc nyei naaiv, mbuo oix mangc nor, hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei, maaih ziex kang ziex nyungc muonc nyei. Mv baac naaiv ninh benx cou-cou nyei waac. Liuz heuc mbuo mietc nzengc hnyouv hanc sieqv hanc dorn nyei. Aengx heuc mbuo ndo wuov mietc nzengc hnyouv oix zoux nyei orqv sic. Weic mienh mv kangv mietc nzengc hnyouv oix zoux nyei orqv sic. Ih hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung, haaix zanc Janx ninh mbuo maaih diqv dien nyungc benx cuotv nor, ninh mbuo mingh เดินขบวน, ninh mbuo gapv zunv doic daaih, ndo wuov nyei mingh doix-dekc hungh jaa nyei ziangh hoc, bangc naaic maaih deix aqv, ndo wuov zoux orqv sic aqv, mingh buov Janx nyei biauv, mangc gaax haaix norm hei haaix norm poux, maaih ga'naaiv longx wuov, ndo bangc naaic mborqv bieqc mingh nimc, bieqc mingh mengh dangv mengh dorng nyei zorqv aqv. Liuz yaac mauv ziex nyungc ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo oix juangc jienv hlaau. Bide Ging-Sou mbuox mbuo benx buo douc baamh mienh nyei maengc. Mbuo baamh mienh nyei buo douc maengc jiex daaih, mbuo maaih jiex daaih nyei maengc, life in the past. Yiem da'yietv caux ndo wuov da'faam yiemc. Jiex daaih nyei maengc, mbuo maaih mun maaih kouv, mbuo maaih ndortv hnyouv. Maaih deix duqv longx. 2020 naaiv mv zeiz nyungc-nyungc waaic nzengc lorqc. 2020 maaih ziex nyungc longx haic nyei benx cuotv bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo kungx mingh saauv, kungx mingh mangc waaic nyei jauv hnangv nor, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo ndortv hnyouv mi'aqv. 2020 naaiv maaih ziex nyungc longx nyei benx cuotv bun mbuo. Yietc nyungc aeqv, seix mangc mbuo nyei sienx fim, mangc gaax mbuo nyei sienx fim ndongc haaix wuonv yiem Ging-Sou. Aeqv, jiex mingh aeqv, ndo wuov bun mbuo ceix, weic zuqc ndo wuov nyei hungh jaa heuc mbuo wuonx jienv yiem biauv mv bun mbuo mingh haaix. Hnangv naaic, ceix mbuo hmuangv doic jiu tong. Ceix mbuo hmuangv doic, meih maaih jiu tong caux yie, maaih jiu tong caux meih. Liuz zorqv mbuo wuonx yiem lauh, aengx maaih yietc nyungc benx cuotv. Ninh mbuo heuc ndo wuov nyei COVID-19 baby booms. Eix leiz se naaiv wuov naaiv COVID-19 zoux bun mienh maiv haih mingh wuov naaic zoux gong, yietc zungv gapv zunv yiem biauv liuz aeqv, ndo wuov nyei zoux bun sieqv dorn jiez gorn maaih sin. Jiez gorn maaih gu'nguaaz mv lauh ninh mbuo, ndo wuov nyei maaih sieqv dorn camv haic, dongh wuov norm qangx naaic maaih gu'nguaaz liuz mv lauh dongh norm qangx oix yungz gu'nguaaz. Ninh mbuo da'yietv norm mv joux waac baby boomers fai baby booms naaiv se benx cuotv yiem wuov ninh mbuo mingh zoux baeng. Mingh zoux baeng nyei mienh dangv mingh mborqv jaax, yietc zungv m'jangc dorn mingh zoux baeng liuz aeqv, zengc auv m'sieqv dorn yiem biauv. Norm qangx naaic ndo wuov nyei hungh morz mienh yungz gu'nguaaz zoqc jiex. Zuov ninh mbuo mborqv jaax ziangx liuz, yietc zungv deix baeng nzuonx biauv daaih nyei ziangh hoc aeqv, liemh zeih mv lauh aeqv, ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo nyei ndo wuov cai-doix, ninh mbuo nyei ndo wuov gorngv waac mienh jiez gorn maaih sin. Maaih sin daaih dongh deix ndo wuov hlaax naaic ninh mbuo saauv mingh nduoh hlaax nyieqc hungh morz daaih buangv nzengc ndo wuov yungz gu'nguaaz. Weic zuqc deix zoux baeng nyei mienh nzuonx daaih liuz, ninh mbuo sieqv dorn maaih sin. Ih zanc ninh mbuo aengx gorngv hnangv nor, naaiv 19 nyei pandemic zoux bun mbuo yiem biauv gauh camv. Maaih deix haih maaih fu'jueiv camv, maaih deix maaih sic gauh camv. Ninh mbuo heuc domestic violence, se zuqc mborqv zuqc nzaeng jaax nyei jauv camv haic yiem naaiv 2020. Mv baac ninh maaih longx nyei jauv naaiv benx cuotv liuz wuov mbuo saauv longx nyei wuov nyungc. Da'nyeic douc maengc se ih zanc aqv. Ih zanc nyei maengc, present life, yiem da'feix caux da'hmz yiemc. Fingv mbuo taux buo douc maengc. Ih zanc nyei maengc se tiuv jiex daaih nyei waaic sic benx longx nyei qaqv caux longx nyei cong-mengh, tengx mbuo hnangv haaix nor ziangh mbuo 2020 nyei maengc horpc Tin-Hungh. Mbuo jiex daaih nyei qaqv naaic ninh maaih longx, ninh maaih waaic. Mv gunv maaih longx maaih waaic, yiem deix mbuo hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor siou. Liuz aeqv, aengx tengx mbuo mangc da'faam douc maengc se wuov ndaangc, future, da'nyeic yiemc. Da'nyeic yiemc tengx mbuo bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei maengc mingh wuov ndaangc. Mingh wuov ndaangc se mbuo zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic. Zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic. Yie dorh mbuo ndo wuov nyei mangc taux ziangh hoc nyei jauv hnangv haaix nor dingc daaih bun mbuo lungh ndiev mienh. Ziangh hoc dingc daaih maaih jiex daaih nyei qangx Maaih ih zanc nyei qangx, aengx maaih wuov ndaangc nyei qangx. Yiem deix mbuo hnangv haaix nor dingc, yiem deix mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv, yiem deix mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei ziangh hoc. Daaih dongh wuov deix ziangh hoc Tin-Hungh bun daaih, yietc norm hnyangx dorng maaih mienh zoux cuotv ziex nyungc longx haic nyei jauv. Yietc norm hnyangx dorng maaih mienh zoux cuotv ziex nyungc waaic haic nyei sic. Yietc norm hnyangx dorng maaih longx caux waaic nyei dongh zanc benx cuotv. Liuz aeqv, yiem deix mbuo hnangv nor longc mbuo nyei ziangh hoc. Nyungc-nyungc yiem mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc. Yiem ih ndorm mbuo zoux leiz-baaix yietc norm lengh i norm ziangh hoc naaiv, yiem deix mbuo hnangv longc mbuo nyei ziangh hoc. Dongh daaih zoux leiz-baaix mv deix mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Dongh mv daaih wuov deix, maaih deix ninh mbuo yiem biauv fu-sux Tin-Hungh, maaih deix ninh mbuo yietc nyungc yaac mv zoux, qaqv mangc TV, qaqv ndau wuov nyienz game hnangv, yietc nyungc yaac mv zoux. Ziangh hoc ninh daaih jiex jienv mingh. Yiem mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc zoux longx nyei jauv, mbuo zuangx longx nyei nyim, mbuo daaih siou longx nyei gaeng-zuangx. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Fi^lipv^poi 3 zaang 13 taux 14, I^saa^yaa 4 zaang 19, E^fe^so 4 zaang 31 taux 32 yiemc mbuox mbuo gorngv, la'kuqv jiex daaih nyei waaic sic, mienh muoz-doic. Jiex daaih nyei waaic sic maaih camv haic, zoux bun mbuo kouv gau, zoux bun mbuo ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei, zoux bun mbuo nyorng jienv bieqc siang-hnyangx. Mienh muoz-doic, Ging-Sou mbuox mbuo, la'kuqv aqv. La'kuqv jiex daaih nyei waaic sic. Jiex daaih yie maaih zoux dorngc meih. Jiex daaih meih maaih zoux dorngc yie. Jiex daaih ganh dauh zoux dorngc mbuo, mbuo yaac duqv maaih zoux dorngc ganh dauh. Maaih ziex nyungc mv benx nyei jauv benx cuotv. Ging-Sou mbuox mbuo, hoqc la'kuqv jiex daaih nyei waaic sic. Siou longx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo kungx zanc waaic nyei jauv hnangv nor, waaic nyei qaqv ninh daaih cui jienv mbuo yiem. Se gorngv mbuo zanc longx nyei jauv, longx nyei qaqv cingx daaih cui mbuo. Guangc zuiz bun mienh mv zeiz hungh hec, mv baac mbuo zuqc hoqc. Guangc zuiz bun mbuo ganh. Maaih qangx dongh wuov mbuo mv oix zoux mv baac setv mueiz daaih mbuo zoux, zoux cuotv daaih gengh se qiex jiez gau. Yie mv dungx hnangv nor zoux, gengh mv dungx hnangv nor dingc, mv dungx hnangv nor gorngv. Maaih deix mbuo ganh qaqv dingc mbuo nyei zuiz, haiz mv mbuoqc qiex taux mbuo ganh zoux nyei sic. Jiex liuz aqv, guangc zuiz bun mienh, guangc zuiz bun mbuo ganh. Liuz aeqv, zorqv dongh wuov mbuo zoux dorngc nyei dorngx benx hnangv janx waac gorngv nor benx บทเรียน fai benx lesson. Mbuo mienh waac liemh mv maaih joux waac daaih gorngv benx mbuo hoqc hiuv nyei jauv nor maah oc. Guangc jiez daaih zoux guenx maiv benx nyei jauv, maaih ziex nyungc mbuo zoux guenx. Mbuo zoux guenx nyei jauv naaiv janx waac gorngv siec hnoi, meih ei jienv naaic zoux siec hnoi hnangv ninh guenx nyei aqv. Liuz aeqv, longc ziangh hoc lauh gau cingx daaih haih ndau wuov nyei tiuv nzuonx. Tiuv waaic nyei jauv benx longx nyei qaqv. Ih jaax hnoi yiem seix zaangc ninh mbuo dongh wuov maaih banh zeic zoux cuotv ziex nyungc yiem lungh ndiev wuov. Dauh dauh mienh naaic ninh mbuo maaih, janx waac gorngv failures, maaih ndortv, maaih zoux mv mingh ndortv nyei jauv camv gau. Mv baac ninh mbuo tiuv waaic nyei benx longx nyei qaqv daaih bun ninh mbuo. Mbuo buatc yiem Ging-Sou yietc dauh Baulo, yietc dauh orqv haic nyei mienh, kungx zoux hoic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, kungx zoux doqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zoux doqc jiu-baang, zoux doqc jiu-baang, zoux hoic Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh yietv tiuv ninh nyei maengc daaih hnangv nor, ninh jangx taux zinh daaih jiex daaih wuov ninh maaih nyei qaqv, maaih nyei lingc, maaih nyei hatc maaz wuov, ninh tiuv naaic benx yietc norm domh qaqv bun ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih ziex dauh mienh ndortv camv gau. Donald Trump, yietc dauh saeng-eix mienh, zinh ndaangc ninh jiez gorn naaic ninh ndortv, ninh duqv maaih ziangh hoc ninh duqv longx gau, maaih ziangh hoc ninh ndortv, ndortv gau ninh bankrupt qiemx ziex laanv nyaanh, ndau wuov gengh qiemx nyaanh camv gau. Ninh mv laengz suei, ninh aengx caengx ninh ganh zoux jienv zoux jienv daaih. Gorngv taux ndau wuov nyei tiuv waaic nyei jauv benx qaqv, naaiv dauh dauh mienh oix zuqc hoqc zoux. Da'nyeic, ziangh doix-dangc nyei maengc yiem maiv doix-dangc nyei baamh gen. Ih zanc yie fiev buonv sou ndau wuov nyei, mv norm houx-dauh benx mv buonv sou. Gorngv taux ziangh doix-dangc nyei maengc yiem maiv doix-dangc nyei baamh gen. Living a balanced life in an unbalanced world. Aqc gau, mbuo yiem norm lungh ndiev za'gengh mv maaih haaix nyungc doix-dangc, mv maaih baengh leiz bun taux haaix dauh. Mv baac mbuo ganh hnangv haaix nor ginv ziangh, mbuo ganh hnangv haaix nor yiem, dorh zuqc yiem mv doix-dangc nyei qangx, mbuo hnangv haaix nor ndau wuov haih yiem duqv doix-dangc daaih. Hingh jiex loz-hnyangx fai aapv eix fai waaic sic, mbuo oix zuqc daaih yiem nitv fatv Tin-Hungh, yiem nitv fatv jiu-baang, mienh muoz-doic. Za'gengh taux dongh wuov aqc haic nyei qangx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, da'yietv yiem nitv fatv Yesu. Mv gunv mbuo yiem haaix yaac baac, oix zuqc maaih qangx maaih norm cien caux Yesu. Oix zuqc aengx maaih norm cien caux mbuo nyei hmuangv doic. Oix zuqc maaih norm cien caux jiu-baang. Jiu-baang benx Yesu nyei sin. Haaix dauh mienh leih jiu-baang, sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh gorngv yie sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, mv baac nduoh doic mingh zoux leiz-baaix, kungx buoqc zaangc Tin-Hungh yiem biauv hnangv. Yie haiz aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Hnangv naaic, Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv, Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv, jiu-baang benx sin. Aeqv, mbuo mv mingh gapv jiu-baang, buoqc zaangc Tin-Hungh yiem biauv duqv nyei lorqc, horpc nyei, dongh ndau wuov nyei maaih baengc mv haih mingh duqv, mv haih mingh mv duqv deix naaic yie bieqc hnyouv nyei. Mv baac dongh haih mingh nyei, maaih qangx mingh nyei, mv baac maiv kangv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem leiz-baaix dorngh. Aeqv, kungx yiem biauv, lungh ndorm mangc TV, lungh muonz mangc TV, buoqc zaangc yiem biauv hnangv. Yie mv tengx, yie haiz aqc duqv bieqc hnyouv taux Yesu gorngv mbuo benx gapv sin nyei mienh. Mbuo haaix nor haih gapv caux Yesu nyei sin yiem jiu-baang gu'nyuoz? Se gorngv jiu-baang benx Yesu nyei sin wuov nyungc. Maaih longx nyei cien caux Yesu caux ganh nyei hmuangv doic. Ninh mbuo zaah daaih, 2020 ninh mbuo zaah daaih. Haaix nyungc tengx mbuo lungh ndiev mienh ndau wuov nyei maaih hnyouv qaqv, maaih kuh yiem hnyouv, maaih orn-lorqc hnyouv, maaih a'hneiv hnyouv, ninh mbuo mingh zaah daaih. Zinh nyaanh fai? Maiv zeiz. Maaih zinh maaih nyaanh camv nyei mienh ndortv hnyouv gau, kuonx hnyouv gau, lungh muonz bueix njormh kungx buih taux mv deix jauv hnangv. Haih saeng-eix longx-longx nyei fai? Zungv maiv zeiz. Maaih saeng-eix nyei mienh yaac kungx nzauh heix jienv ndau wuov nyei saeng-eix ndortv hnangv, mv za'gengh njien-youh. Maaih biauv maaih dorngx camv-camv nyei fai? Maiv zeiz. Ih jaax hnoi ninh mbuo ndau wuov maaih biauv camv nyei mienh gaav bun mienh yiem, dongh ninh mbuo mv maaih nyaanh bun wuov deix hungh jaa yaac maaih lingc hatc jienv gorngv meih mv haih zunc ninh mbuo cuotv. Ziex dauh homeowners dongh mbuo benx biauv-ziouv wuov deix m'nqorngv cuotv sioux nzengc, maaih sic caux ninh mbuo ndau wuov nzou biauv yiem nyei mienh zungv maiv zeiz. Haaix nyungc zoux bun mbuo maaih njien-youh orn-lorqc hnyouv nyei mienh? Ninh mbuo gorngv relationships. Relationships se cien. Da'yietv maaih longx nyei cien caux mbuo nyei Tin-Hungh. Da'nyeic maaih longx nyei cien caux mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv benx waac-dau yiem jiez gorn daaih taux ih zanc mv tiuv. Weic hnangv nor mbuo mangc norm mou zeiv, Tin-Hungh liepc cien da'yietv caux Aa^ndam. Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hnoi-hnoi muonz-muonz caux Aa^ndam gorngv waac. Aa^ndam caux Tin-Hungh gorngv waac, maiv haaix nyungc nyauv. Ninh caux Tin-Hungh, ninh njien-youh orn-lorqc yiem wuov E^nden Huingx. Taux nqa'haav zuiz bieqc ninh nyei maengc daaih, ninh cingx biaux mingh bingx Tin-Hungh, maiv oix longc wuov norm cien aqv. Yie buatc Tin-Hungh mv duqv aqv. Tin-Hungh daaih lorz mingh lorz jauv bingx aqv. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh hnangv nor, zoux zuiz bieqc mbuo nyei maengc daaih hnangv Aa^ndam nor, biaux mingh bingx. Hnangv Aa^ndam caux Haawaa biaux mingh bingx, lorz dorngx bingx. Aa^ndam caux Haawaa mv maaih dorngx bingx, ndau wuov mingh bingx ndau wuov nyei ndiangx-gorn ndiev, mingh bingx ndau wuov nyei njimv lomc. Mbuo ih jaax hnoi mingh bingx yiem haaix? Mbuo ih jaax hnoi maaih ziex nyungc torngv mbuo bingx mbuo caux Tin-Hungh. Mienh zuiz yiem buangv nyei ziangh hoc lorz dorngx bingx Tin-Hungh, bingx Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo zaah daaih mangc, tengx mbuo baamh mienh orn hnyouv maaih hnyouv qaqv camv jiex se benx longx nyei cien caux Tin-Hungh, caux mbuo nyei hmuangv doic. Jorm hnyouv yiem lingh wuonh nyei gong. Mbuo, se gorngv mbuo haih hoqc ziangh mbuo nyei doix-dangc nyei maengc, mbuo zuqc jorm hnyouv yiem lingh wuonh nyei gong. Mienh muoz-doic, mbuo jorm hnyouv yiem lingh wuonh nyei gong naaiv maiv ndortv buonv. Yietc nyungc yaac maiv ndortv buonv. Bieqc norm leiz-baaix yie oix ndau wuov nyei ziux deix fangx bun mbuo mangc, dongh wuov hnyangx-ndiev mbuo gapv nyaanh daaih mingh tengx mbuo nyei mienh muoz-doic yiem Việt Nam deic-bung maaiz ndau wuov lui-siouv bun ninh mbuo wuov. Ninh mbuo gorngv daaih nyei waac yie mangc jienv mingh hnyouv mun gau. Ninh mbuo ziux fangx nangh, yie heuc ndo wuov hoix ziux fangx nangh caux fangx daic. Yie oix bieqc norm leiz-baaix yie oix bungx deix bun mbuo mangc. Dongh wuov ninh mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic, liuz ninh mbuo gorngv laengz zingh mbuo nyei waac. Deix yie oix ndo wuov bungx bun mbuo mangc. Mbuo jorm hnyouv yiem lingh wuonh nyei gong, za'gengh duqv leiz yiem mv norm seix zaangc yaac duqv leiz yiem tin-dorngh. Liuz dingh njiec, mv dungx caux zuiz zoux doic. Zuiz oix gau mbuo lorqc, zanc-zanc zunc jienv mbuo, oix mbuo caux ninh benx doic. Mv baac mbuo dingh njiec, mv dungx laengz caux ninh zoux doic. Da'faam, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Laengz zingh haic ih ndorm wuon-waac mbuo i hmuangv dorh mbuo baaux nzung doix gau yie nyei Ging-Sou nyei waac. Yie mv duqv jaa ndaangc mbuox ziangx ninh mbuo, mv baac mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Hungx jienv wuov ndaangc mingh. Fi^lipv^poi 3 zaang 13 mingh taux 14 yiemc heuc mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh. Oix zuqc mangc dingc ziepc nzaangc jaax benx mbuo nyei mou zeiv, benx mbuo nyei mbaeqc. Mbuo hungx wuov ndaangc mingh, mingh haaix? Ih jaax hnoi mienh kungx mbenc mbuo bieqc siang-hnyangx mingh wuov ndaangc, mingh wuov ndaangc, lorz qangx zornc zinh zornc nyaanh gauh camv, zoux saeng-eix gauh hlo, bun saeng-eix ndo wuov haengh wangc. Se gorngv mbuo caux mienh muoz-doic gorngv waac nor, ninh mbuo buang gitv mbuo naaic, ninh mbuo kungx buang gitv mbuo gorngv bun meih zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh. Mbuo mienh buang waac daaih hnangv nor, bun meih nyei saeng-eix haengh wangc, maaih guaaih fun guaaih faqv buangv biauv. Mv baac hnangv haaix nor zoux duqv mv deix, ninh mbuo mv haih gorngv mbuox. Mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh, mbuo zuqc maaih nyungc benx mbuo nyei mbaeqc mangc, se ziepc nzaangc jaax benx mbuo nyei mbaeqc. Maiv dungx mangc zaaix, maiv dungx mangc mbiaauc. Maiv dungx bun haaix nyungc torngv jauv fai laanh jauv mbuo, mienh muoz-doic. Yiem ih hnoi mbuo bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo haih mingh duqv hnyangx dorng hnyangx jomc naaic, maaih ziex nyungc oix cuotv daaih dangv jauv mbuo. Haiz maaih ziex nyungc jangx jienv oc. Yiem naaiv siang-hnyangx naaiv mv zeiz ndo wuov sung-sung nyei yiem. Maaih ziex nyungc oix benx cuotv daaih dangv jauv mbuo. Liuz aeqv, dongh mbuo buangh zuqc dangv jauv nyei sic, mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv gorngv hnangv haaix nor zoux. Nyungc-nyungc dangv jauv nyei sic benx cuotv daaih, norm ziangh hoc meih haih ginv dingc hnangv haaix nor zoux, haih tengx meih jiex duqv fai jiex mv duqv mingh. Naaiv se benx dongh wuov Tin-Hungh fingx mbuo baamh mienh zoux nyei jauv, fingx mbuo baamh mienh dingc zoux nyei gong. Jiex daaih, haaix zanc ndorpc njiec ndau, maiv gunv ndongc haaix mun, oix zuqc bangc Singx Lingh nyei qaqv jiez sin daaih hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mienh muoz-doic, mbuo yangh jauv mingh naaic maaih qangx mbuo haih ndorpc. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo ndorpc. Yie gorngv ndorpc njiec mbuo nyei hnyouv, ndorpc njiec lingh wuonh. Haaix zanc ndorpc njiec mingh, meih mbuo haiz yie loc gorngv nyei lorqc, ndorpc njiec mingh mv dungx zoux fu'jueiv mbaapv juov ngaeqv ngaeqv nyei, ndo wuov zuov domh mienh daaih ken mbuo jiez sin. Mbuo domh mienh ndorpc njiec mingh, nquaqv jiez sin daaih. Maiv dungx zueiz jienv wuov ngaeqv ngaeqv nyei nyiemv zoux ndo fu'jueiv nyei sic. Ndorpc njiec, eix leiz se mbuo dorngc njiec zuiz. Haaix zanc mbuo dorngc njiec zuiz nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic, mv dungx yiem wuov bun zuiz zouv mbuo lauh. Mv dungx yiem wuov bun zuiz ziqv mbuo lauh. Gaanv jienv cuotv daaih. Mbuo nyungc-nyungc sic mbuo bangc Singx Lingh nyei qaqv. Singx Lingh nyei qaqv za'gengh haih mbuo jiex duqv sin, jiez sin daaih yaac aengx haih lamz duqv mingh wuov ndaangc. 2020 mbuo maaih mienh ndorpc camv haic. Mv baac ndorpc ndorpc lorqc lorqc nyei, king king njang njang nyei, njangx bieqc 2021 daaih fai? Dongh wuov njien-njien nyei youh nyei bieqc 2021 wuov deix fai? Mv gunv hnangv haaix nor, bieqc daaih liuz, mbuo zorqv ziepc nzaangc jaax tengx mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh. Yie oix dorh mbuo mangc deix ndo wuov nyei cong-mengh waac, mangc janx waac ndaangc liuz dangh mbuo daaih mangc mienh nyei. Janx waac gorngv, If you look at the news, you are for sure will be depressed. If you look at news, you are depressed. If you look at social media, you are stressed. If you look at the cross, you are at rest. If you pick up the word, the Bible, if you pick up the word, it will pick you up. Faan benx mienh waac. Se gorngv ih jaax hnoi mbuo kungx mangc TV box nyei fienx hnangv nor, mbuo ndongc haaix zungv kouv hnyouv. Se gorngv mbuo mangc mienh camv douc nyei fienx, fai gorngv se gorngv mbuo mangc mienh camv douc nyei fienx, mbuo ndongc haaix yaac nzauh kouv. Mv baac se gorngv mbuo mangc ziepc nzaangc jaax, mbuo oix duqv orn hnyouv. Se gorngv mbuo bouh jiex Ging-Sou, Ging-Sou yaac oix bouh jiex mbuo. Aamen fai? Mienh muoz-doic, mbuo bouh Ging-Sou yiem ndorm muonz mbuo nyei maengc taux mbuo ndorpc nyei ziangh hoc, Ging-Sou nyei waac oix bouh mbuo faaux daaih. Ging-Sou nyei qaqv oix bouh mbuo faaux daaih. Singx Lingh nyei qaqv oix tengx mbuo aengx jiez sin daaih, aengx mingh duqv. Mv maaih haaix dauh ndorpc njiec ndongc yie hniev. Yie sienx gorngv yiem naaiv nyei mienh mv maaih haaix dauh ndorpc njiec ndongc yie hniev. Yie ndorpc njiec nyei ziangh hoc hniev gau, yie mbuox Tin-Hungh, yie mv laengz ziangh. Mbuox Tin-Hungh, yietc hnoi yietc muonz yie yaac ziangh mv duqv aqv. Gengh kouv jiex ndaangc mi'aqv. Nyungc-nyungc yie maaih nyei ndortv njang nzengc, yaac gengh yiem jienv ndo wuov kouv jiex nyei qangx. Yie ziouc gorngv mbuox Tin-Hungh, yie laengz daic gauh longx, heuc Tin-Hungh zorqv yie nyei maengc naaic muonz daic yiem yie mbuo nyei ting gauh longx. Mienh muoz-doic haiz yie jiex yie nyei zingh ginx waac nyei. Tin-Hungh oix zuqc longc yietc dauh yie nyei fin-saeng nyei muoc yiem Texas go gau, jiex jauv dorh ninh nyei waac ngaengv gaengh bieqc daaih mbuox yie gorngv, Tin-Hungh corc hnamv meih nyei. Yie zungv mv buatc jiex ninh. Ninh ngaengv gaengh mbuox yie gorngv ninh benx yie nyei fin-saeng nyei muoc. Ninh weic zuqc yie hiuv duqv gorngv ninh benx yie nyei fin-saeng nyei muoc nor, ninh naaic benx ndo wuov longx nyei mienh. Yie koi gaengh bun ninh bieqc daaih. Ninh gorngv mbuox yie, Tin-Hungh corc hnamv meih nyei. Tin-Hungh nyei waac bouh jiex yie daaih. Ih hnoi cingx daaih maaih qaqv bouh jienv Ging-Sou. Mienh muoz-doic, mv gunv mbuo ndorpc ndongc haaix camv, ndorpc ndongc haaix hniev, ndorpc ndongc haaix kouv, mbuo bouh jienv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac oix bouh jienv mbuo, bun mbuo dorh jiex daaih nyei sic, zoux bun mbuo ndortv hnyouv, zoux bun mbuo kuonx hnyouv, zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo dorngc Tin-Hungh, zoux dorngc hmuangv doic, zoux dorngc ganh dauh, zoux dorngc hungh jaa. Yietc zungv mv deix benx guai nyei za'eix, guai nyei cong-mengh cui mbuo daaih ziangh mbuo ih zanc nyei maengc, liuz bun mbuo haih hungx jienv wuov ndaangc mingh. Hungx jienv wuov ndaangc mingh. Hungx jienv wuov ndaangc mingh se mbuo oix zuqc mangc dingc ziepc nzaangc jaax benx mbuo nyei mbaeqc, benx dongh wuov mbuo oix mingh duqv taux nyei dorngx. Liuz mbuo nyei daux gaux waac dorh mbuo mangc taux maaih dauh janx ninh fiev cuotv daux gaux waac longx nyei. Yie oix taan bun mbuo liuz, se gorngv mbuo haiz horpc nyei, mbuo dorh daaih benx mbuo nyei daux gaux waac. Mv dauh janx ninh nyei daux gaux waac weic naaiv siang-hnyangx ninh gorngv, Lord, whether I leave behind a year of joy or of trials and difficulties, I pause to give thanks. Thank you for being with me every day of every year. Thank you for making all things new and for giving me the grace of fresh starts and new beginnings. Remind me of the present in the days to come. Even when I feel pushed and rushed by busyness, glorify in my life, be glorified in my life this year. Yie faan benx mienh nyei daaih hnangv nor gorngv. Naaiv se benx siang-hnyangx nyei daux gaux waac. Ziouv aac, maiv gunv yiem loz-hnyangx yie buangh zuqc orn-lorqc aqv fai kouv naanc caux aqc nyei jauv, yie dingc daaih, yie dingh daaih laengz zingh meih. Laengz zingh meih beu goux jienv yie hnoi jiex hnoi caux hnyangx jiex hnyangx. Laengz zingh meih zoux nyungc-nyungc siang daaih caux bun en yie aengx jiez gorn nzunc. Tov tengx yie jangx jienv meih hnoi-hnoi caux yie yiem, maiv gunv yie buangh zuqc longx fai ciouv, aqv fai ndongc haaix maiv kungx. Tov njang-laangc meih yiem yie nyei maengc naaiv norm siang-hnyangx. Bun mbuo yietc zungv jiez sin daaih, mbuo oix juangc jienv daux gaux, fungx mbuo mau, fungx mbuo kouv, fungx mbuo jiex daaih nyei loz-maengc. Loz-qaqv gunv mbuo wuov, mbuo mv haih borngz hingh wuov. Mbuo oix juangc jienv, se gorngv mv deix mv dauh Janx gorngv nyei daux gaux waac maaih lamh longc haih tengx duqv mbuo nor, dorh nyungc baav daaih longc. Mv baac yiem mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo oix juangc jienv mbuox Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Janx waac gorngv pause, mbuo gengh ba'laqc busy, mbuo gengh ba'laqc busy, cong-mengh mv kungx yietc deix, mv baac mbuo pause, mbuo dingh daaih, mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en. Mbuo jangx taux Tin-Hungh beu jienv mbuo hmuangv doic, beu jienv mbuo jiu-baang doic, yiem loz-hnyangx bieqc siang-hnyangx daaih. Yiem ih hnyangx mingh, mbuo tov Tin-Hungh tipv siang-qaqv siang-za'eix, aengx nzioux laic mbuo nyei sienx fim, bun mbuo fu-sux Tin-Hungh gauh wuonv yiem naaiv siang-hnyangx gu'nyuoz. Mbuo gapv zunv daux gaux. Haa^le^lu^yaa. Ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Zaangc Diex Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo jiu-baang doic duqv souv jienv yiem naaiv leiz-baaix dorngh, yie mbuo oix dingh daaih caux Ziouv gorngv waac. Yie mbuo dongh yiem biauv wuov deix, meih mbuo yaac fih hnangv nyei gunv souv jiez sin daaih. Zorqv norm qangx mbuox Tin-Hungh. Zorqv norm qangx laengz zingh Tin-Hungh. Dongh mienh muoz oix laengz zingh Tin-Hungh haaix nyungc, fai oix jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh haaix nyungc, mbuo longc norm qangx caux Tin-Hungh gorngv waac. Ziouv aac, Ziouv, yiem loz-hnyangx za'gengh ciouv haic bun yie mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv yaac ciouv, yie mbuo nyei eix leiz yaac mv nzueic, yie mbuo fiem-fingx yaac mv nzueic. Yie mbuo zoux ziex nyungc daaih yaac mv horpc, mv puix meih. Ziqc zuiz meih, ziqc zuiz hungh jaa, ziqc zuiz yie mbuo hmuangv doic, ziqc zuiz ganh dauh, yaac zuqc wuon-baengc hoic yie mbuo lungh ndiev. Maaih deix zuqc mun, maaih deix zuqc kouv, maaih deix zuqc ndortv maengc. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc ndongc haaix hniev, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh corc hnamv yie mbuo. Meih nyei en corc yiem jienv naaiv baamh gen nzie jienv yie mbuo, aengx nyaangc jienv yie mbuo. Zaangc Diex Tin-Hungh, bieqc siang-hnyangx, jouh Tin-Hungh tengx yie mbuo jiu-baang zorqv ziepc nzaangc jaax benx Ziouv nyei mbaeqc, daaih guv jienv mangc jienv mingh, mv dungx huin zaaix, mv dungx huin mbiaauc. Dongh yie mbuo mangc jienv ziepc nzaangc jaax mingh nyei ziangh hoc, Ziouv aac, maaih qangx yie mbuo zungv haih ndorpc. Maaih qangx Saadaan oix daaih fongv yie mbuo ndorpc. Maaih qangx Saadaan oix dorh ga'naaiv daaih laanh jienv dangv jauv nduov yie mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Maaih qangx yie mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv, mauv nyei jauv, dorh yie mbuo yangh dorngc, zoux bun yie mbuo ndortv kuotv ndortv kamx. Yie mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc yie mbuo nyei m'zing mangc jienv meih, mangc jienv ziepc nzaangc jaax, Ziouv nyei buoz oix puangv jienv yie mbuo. Haaix zanc yie mbuo bouh jiex Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc, taux yie mbuo ndorpc njiec nyei ziangh hoc, Ziouv nyei waac yaac oix bouh jienv yie mbuo. Ziouv aac, laengz zingh meih za'gengh longx haic bun yie mbuo, hnyouv ndaauv haic bun yie mbuo. Meih maiv dingc yie mbuo nyei zuiz ei yie mbuo mouz laanh mienh zic duqv puix duqv dingc zuiz wuov. Meih corc zei korv-lienh jienv yie mbuo. Meih yaac aengx bun jienv qangx yie mbuo goiv hnyouv. Meih yaac aengx bun jienv qangx yie mbuo daaih lorz meih. Meih yaac aengx bun jienv qangx yie mbuo zaeng jienv buoz, sung jienv buoz lorz Ziouv. Meih oix ken yie mbuo faaux, aengx tengx tipv qaqv yie mbuo. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, jouh Singx Lingh tengx yie mbuo jiu-baang dauh dauh dongh loz-hnyangx zuqc mun zuqc kouv nyei wuov deix, tiuv daaih benx longx nyei qaqv cui yie mbuo, aengx maaih domh qaqv, aengx maaih domh sienx fim yiem naaiv siang-hnyangx, bun yie mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv faaux, bun yie mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Ziouv gauh camv faaux, bun yie mbuo zoux kuv sic yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem baamh mienh nza'hmien gauh camv faaux. Laengz zingh Zaangc Diex beu goux beu torngv yie mbuo, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ndau wuov zoux leiz-baaix njiec nzengc mbuo naaiv liuz nor.